Makanya tungke-tungke Juma, naparingerang patobbae, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Jalalo tamate narekko depa nasokku teppetta, ajjalalo tamate narekko depa nasokku sempajatta. Dega mappunnai neng dega haga. Namuana lako presidengnge. Sempurnakan iman, sempurnakan sholat bermati. Kemudian basahi lisan kita dengan la ilaha illallah. Pabiasa lilata rampe-rampe la ilaha illallah, bicara la ilaha illallah. Iko diitai tanrena maddu, de orang dia mate. La ilaha illallah. Pabiasa lilata, sikir pagi petang, tungke-tungke petang baca subuh, supaya ngasra, dega supaya sudah di murina. Tuda-tuda ko sikir iko. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Wekka 100 jolo. Sebagai tanda cinta kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ko dia pun wekka 100, wekka 1000 tidak masalah. Aku pi dibaca, baca pi. Aku keempat kita. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Asalawaki, wekka 100 to, tanra pabbita Nabitta. Makkeda Nabitta, nigi-nigi massalawa, wekka sisa ri aleku, ribali Puang Allah Taala bali kae wekka 10 salawa. Ko 100? Lampu tuda, tuda, tuda pi, tambah pi aga si. Astaghfirullahalazim, la ilaha illa huwal qayyum wa atubu ilaih. Wekka 100 tona, tanra pabbita di aleta sendiri. Kalau pi tambah-tambah pi, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Wekka 100, 400 ya maneng. Kalau ki istiqamah jama-jamangi, paling itu dijama 30 menit. Kemudian jamai 20 taung berturut-turut, naseng panditae, de napassarangi nyawa Puang Allah tubuh, ko de pita kono suruga. 20 tahun istiqamah kita buat, insya Allah. Bahasa kita dengan zikrullah. Ko baccani tangnga ri sewwanna Puang Allah Ta'ala, mengkalinga rampe-rampe ri Puang Allah Ta'ala, bicara sewwanna Puang Allah Ta'ala, pikkiriki sewwanna Puang Allah Ta'ala, maka insya Allah maddibuang sewwanna Puang Allah Ta'ala titta. Sehingga baik sekali ko madaki, weddikki de masih Puang Allah Ta'ala poadai la ilaha illallah. Nasaba iya matu maddi bola. Tatuppa iya matu massu. Iya matu maddi bola. Iyako lino, lino mutu tattuppa tu. Namu iya makkeda kaceko, kaceko, mabbu-, mesti munna la ilaha, de mulle puara, de mulle. Tapi ko matu maddi bola, tanpa ditalkinkan akan keluar dengan sendirinya. Iya matu maddi bola. Jadi, saya kata kita nasaba la ilaha illallah. Ko maddi bola sewwanna Puang Allah Ta'ala, de titta engka teppe. Aga tanda-tandana to mateppe e? Maka di Puang Allah Ta'ala, "Innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum." Tanda-tandana to mateppe e naseng Puang Allah Ta'ala, narekko nangkalingai rirampe aseng marajana Puang Allah Ta'ala, tenre atinna. Kapan nama disebut bergetar hatinya? Ya, ko magi biasa habis Puang Allah Ta'ala, tes coba ketika azan dikumandangkan di masjid. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya, ko de pa natenre atimmu, makkeda Nabitta, "Jaddidu imanakum." Pakabaru teppemu. Pakabaru teppemu. Kita ini manusia kan ada unsur jasmani, rohani, tubuh kasra, tubuh alusu. Iyaro tau makkudu lota makkatani mai tubuh kasra asenna. Semua kita yakini bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala menciptakan manusia dari tanah. Sepakat kita semua kan? Manusia berasal dari tanah. Maka otomatis makanan juga dari tanah. Ketika jasmani kita sakit, yeko malasa watakkaleta, aga tanda-tandanna? Malemma tu, disseng. Yeko malasa watakkaleta, siladdeki manre anreta. Loki mita buttinna. Yeko to malasa, mutongeni sokko bolo pura bampa, nasupoppo menu kampong. Nampa kopi susu telah benreng. Nacekkeng tu Surya. Siladdeko pura pa baik di koromu, dia pura. Malasa ko. Dia mana penuhi. Ya, mako to sehat. Ko to sehat. Motone maladiki. Codo lepo dipacecci lemo, nampa kuji loro. Yang mana kecce mas lanre. Pa to sehat. To sehat. Seperti itu. Ya, ko to malasa. Namu nanre apa pale neka ini nulle. Sedangkan coto na cecce. Nggak tuh sehat lepo bikin coto. Ko to malasa de'ga nyameng. Nah, kemudian yang kedua, tubuh alusu, rohani, teppe di Puang Allah Ta'ala. Aga teppe, pada ko tolangi. Iya ko malasa teppe, aga tanranna. Pada moto takkaleta. Ketika iman kita sakit, aga tanranna, sila to manre-anrena. Aga dari teppe, nomoro seddi, bere jama, wekka lima siesso siwenni di masijie. Ko cippe bere jamae, malasa teppe. Nomoro dua, tahajud, minimal dua rakaat setiap malam. Iko cippe tahajud e, malasa teppe. Nomoro tellu, duha, minimal dua rakaat setiap pagi. Iko cippe duha e, malasa teppe. Nomor empat, baca Quran minimal satu juz satu hari. Iko cippe baca Quran ta, malasa teppe ta. Nomor lima, sikiri ele araweng. Ko cippe sikiri ta, malasa teppe ta. Sekarang tanya diri kita, siapa yang sakit? Jasmani kita atau rohani kita? Kembali kepada individu masing-masing. Idi mabisseng aleta. Watakkaleta ga malasa, teppetta ga malasa. Malamatu disseng. Ko mani boleh sesuatu kita, mateppe itu. Tapi ini kata masih rugi, masih rugi. Masih rugi. Apalagi kita rugi. Wa amilus shalihat, pigauki amalan soleh. Pigauki amalan soleh, terutama sempajang. Magi na sempajang? Makkedai Nabitta, "Awwalu ma yuhasabu yaumal qiyamati as-shalah." Na iya kaminang pammulangnge matti ritanaki ko mateki as-shalah, sempajang. Fa in saluhat saluhat sairu amali. Narekko makessingngi sempajatta, fatujui sempajatta, sininna amalatta macca manengngi makessing, macca manengngi fatuju. Wa in fasadat fasadat sairu amalihi. Narekko masolangngi sempajatta, sininna amalatta macca manengngi masolang. Puasata masolang, sekketta masolang, hajjetta, umrata masolang, sidekkata masolang maneng. Solang maneng. Makkedai Nabitta, "As-salatu miftahul khair." Na iyaro sempajangnge paggoncinna sininna decengnge. Mo magi jago mappuasa, Ramadan degaga ella, Senin Kamis tidak tertinggal, sekke degaga tertinggal, sekkana kenapa tu? Tapi makkuasa sempajanna, nol besar. As-salatu miftahul khair, iyaro sempajangnge paggoncinna sininna decengnge. Maka ulama katakan, iyaro sempajangnge padai tessirupa seddi angka satu. Iyako makessing sempajatta, kan nomoro seddita, mangelo nomoro seddita. Mappuasaki, tama nomoro seddi, 10. Pasuki sekke, tama nomoro seddi, 100. Massumbaki, tama nomoro seddi, 1000. Menreki Mekka, tama nomoro 3 seddi juta. Namoga engka coppo mereng lona, ko degaga nomoro seddina aga senna. Tette lempa kosong matu tu degaga buana. Taro jolo makessing sempajatta. Masa jago malemo mappuasa, mangaji, massidekka, sempajang kape-kape, oh, mohon maaf. Sabarako. Napettu-pettukan Nabitta, "Sallu kama raaitumuni usalli." Pada sempajang manekko mennang naseng Nabitta, turupi koga mitaku massempajang. Mago sempajang Nabitta. Iyaro sempajang Nabitta, maka dipanditae. Yekko idi basana mengnge, degaga mulle macca sempajang Nabitta. Nekke magi-magi nasepparitata, ripatallewi tarattena sumpajana Nabitta ri laleng sempajatta. Maga tarattena sumpajana Nabitta, maka dipanditata secara garis besarnya engka tellu maraja tarattena sumpajana Nabitta. Nomoro seddi, mattaratte onronna. Tegi monro massumpajang Nabitta, tegi-tegi monro gora pabbangnge, masihoro di masiji e bolana Puang Allah Ta'ala. Kubani pabbangnge, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Pakkita mata ulu pabbangnge tu gora. Tapi hakikinna tu bangnge, Puang Allah Ta'ala mangobbi. Puang Allah Ta'ala mangera. Iga nobbi Puang Allah Ta'ala, iga naera Puang Allah Ta'ala. Iyaro mabbeli bola masiji belum tentu. Iyaro engka otona, engka motoro'na, wedding napake pabbalu masiji, belum tentu. Iga pada Puang Allah Ta'ala. Iyaro denre, to engkae maddibola, arisuwanna Puang Allah Ta'ala atinna. Iyaro madaki, to mateppe to, natampe Puang Allah Ta'ala. Sebab mohon maaf, namo tu sitampe bolaki masiji e. Engka oto di bola, engka motoro. Iya ko masui teppe e, mangoro-ngoro masiji e, mangaji, massalawa bani. Dia mulai selalu romu. Matana marenni mawata di bali Puang Allah Ta'ala dia teppe. Dia malomo. Dia malomo. Iya, mako makasi teppe e, mabiasa dia dapat lima bela bulana, dia pun bangkani di masiji e. Ah, ini imam yang betul. Ini imam yang betul. Nampai mangaji, bo, tappa peti malu je'ne. Nakata joko sumati no masiji. Massumpajang mangaji, massikkiri taji pabbangnge. Alhamdulillah, luar biasa imam seperti ini. Nah, makkeda Nabitta, nigi-nigi majjenne di bolana sibawa sokku, nalalo pole bolana no masiji e, nappai nakkaji pammulanna rilollorangngi dosa di Puang Allah Ta'ala. Nakkajena mabbekka dua diukirangngi deceng di Puang Allah Ta'ala. Nakkajena mabbekka tellu dipainre matu di Puang Allah Ta'ala. Jadi pede mabela tu bola pole masiji e, pede mega dosata nalolongi Puang Allah Ta'ala. Pede mega decetta nalolongi Puang Allah Ta'ala. Pede matanre matu ro di Puang Allah Ta'ala. Masya Allah. Hari ini kita boleh lihat langkah kaki ke masjid. Iyaro sabana Nabitta, iya ko makkae ulang di masiji e, nampi matu mangaji, napponga makkau di masjid aku 10, tapi 20 pertama masiji e. Nasaba dia tu langkah kaki. Dia tu langkah kaki. Jadi makkokkoe, mabiasa dia paling makkae ulang di masjid itu massebbu. Allahu Akbar. Itulah keadaan hari ini. Jadi biasakan sholat kita di masjid. Maka salah seorang sahabat Nabi namanya Abdullah ibn Maktum memohon dispensasi kepada Nabi, meminta keringanan kepada Nabi. "Ya Rasulullah, magako Abdullah?" Iyaro kasi iya kapang suro Puang Allah Ta'ala. Wedding moga diunu masiji e. Manangka magawe mako e. Nomor seddi kasi macona. Nomor dua totopa. Makkeda Nabitta, iyaro di bolao mangkalinga pabbangnge. Makkeda manessa ada mangkalinga ko bani Bilal. Makkeda ko pole digala le menuno ko masiji e. Sami'na wa ata'na dengan perintah Nabi. Bosi-bosi kelleng bani pabbangnge. As-salatu khairum minan naum. Wah, tabalikangka pangulutta Abdullah moto mari jinni. Napasali panna, napasali ujunna, napasa songkona, nititekkenna, makarendo anakna. Tiga sikolo lokko bapakna, nabosi-bosi kala letto pae. Maka lokana massumpajang mana Pak Bani, Pak Bani makin, wah, baja pi Pak bosi-bosi meddoa mekko. Makin wedding Pak makin Nabitta. Nalaleng pole bolana no masiji e, pallawangenna bolana masiji e, mattangku wai maduppa marica pakeangnge. Lisu siapa makketto-ketto. Igaro iya man masuk ko lisu. Oto ko jolo saya kali papa maduka. Makkeda memang ke mangkalinga debu magano. Makkeda manno ko kesibawa di kama tu e. Dipassellenga lipa'na, wajunna, songkona, tekkenna, malalasi, lao masiji e. Nah, malusi ya kerkolinya. Lisu makkeda tu harus memang. Malas ko lisu. Penapa tori manoko bini kati ko mana ni se anna po. Majja manoko bawa ni kama tu kasi e. Diselesi, malalasi, tappa silengosi. Beh, tappa kemencaji kalolo, natimang, natette pangulutta Abdullah gangkanna lolo masiji e. Narapi lona masiji e, makkeda pangulutta Abdullah. Tamatoni mana, tama berjamaah sibawa. Makkeda pangulutta Abdullah, tamani Pak. Tanya waktu jama diseng sempajang. Makkeda, iko nasi ko na? Makkeda, iya belisi. Iko belisi. Magi pada yang pada kemarin denre. Makkeda mi semua. Iyaro madumpa bulangnge, sininna dosamu A sampai Z, beccu battoa, mungattai, mungattai, nadampengamana Puang Allah Ta'ala. Madumpa kedua, dosana indo anakmu, iyaro mana korea tiko maneng re. Nadampa tu Puang Allah Ta'ala. Wakkitorangngi madduko we ketellu, dosana sininna pabbuana makkokko monro makko di sekitar masiji e, dia manoto masbiasa subuh, nadampa tu Puang Allah Ta'ala. Iga matu doakan di ranaka. Ternyata bellisi matunu cika. Cari kawan. Kenapa? Iyaro bellisi sudah digaransi ahli neraka. Jadi pasti bawa di mana sappa. Kembali semua. Jadi di bawah pikiri, kalau ki matu dan bellisi neraka, jadi kamu otomatis dia suku. Pa bellisi sahabat bang sappa, Pak. Cika saja cari cika. Kemudian yang kedua, tertib salat Nabi. Mattarate wettunna. Yako magi nasumpajang Nabitta. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mauquta." Iyaro sumpajangnge naseng Puang Allah Ta'ala waji'i ri sesena to mateppe'e. Kitaban mauquta, dengan waktu yang telah ditentukan oleh Allah. Nakiya kedangnge makkoko sisa, nasaba maruru teppe'e, naroba cedda iyaro Puang Allah Ta'ala. Apa itu? Kitaban mauquta. Sinampe'pi, matupi, sala-sala, cedda tomani bawang. Biasa tu biasa. Apalagi mohon maaf, ko engka botting, ko engka botting. Iyaro biasa bapak-bapak e, nampu tette pala ko dia selongi mabello. Pala majjempu. Biasa labo mangribi. Labo isya. Puang Haji, belum saya mangribi. Eh, baja pasti ustaz, Pak, kamu mangribi baja. Wah, samanna jama lettu-lettu baja. Temmatu cinampe magano. Nasaba matu nulalo ko bottingnge. Bakal liwar sini solo. Pat nyampulo bahasa orang. Namo sumpajang surat tu. Aga mattongang. Na makkedani Nabitta, nigi-nigi tettang seddi sempajang ri gongkana kattaiwi, tarukiwi asenna ri babanna ranaka, ya musti matu mola muttama. Ko dua, padahal ko lima. Magani. Pasti ko lewati masuk neraka. Sementara naseng Nabitta, seddi sempajang ditettang, seddi sempajang ditettang, digalantaki matu di neraka, kurang lebih tanah satu hukup. Makkutana pangulutta Sayyidina Ali Nabitta, makkeda, "Ya Rasulullah, siaga ettang diaseng satu hukup?" Makkeda Nabitta Ali, satu hukup sama dengan 80 tahun. Satu hukup sama dengan 80 tahun. Satu tahun sama dengan 12 bulan. Satu bulan sama dengan 30 hari. Sementara satu hari di akhirat, kata Allah, "Wa inna yauman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun." Sessona ahera, 1000 taung bilangemmu di lino. Sessona ahera, 1000 taung bilangemmu di lino. Jadi ko seddi sempajang ditettang, bilangetta to linoe, siaga tandi lantang di neraka. 28 juta 800.000 taung. Loki digelantang di neraka. Sedangkan api neraka yang paling bawah, api neraka yang maringangnge. Makanya Nabitta dipasarlaki wara api, ridi gangkana otae. Ko loki tesi malemma tu. Ko lisu ko matu di bolata, pada turuki palla komporotta, accekeki dasar gangkana ridi otatta. Ya ko mupalla sempajang memekki. Kalau matu disseng. Ada tu langsung pejatta. Makanya Nabitta sempajang kami Nabi Puang Allah Ta'ala, sempajang di pammula wattue. Nah, jadi jangan biasakan menunda waktu salat. Terutama ro tomatoakku, sesudaku, makkunraie. Anu sabaini makkunrai, ketulah sata. Jaka makkeda ki sinampepi matupi. Gangkan tappa ki pole sata, itu masuk pajang. Berarti dikategorikan meninggalkan satu salat dengan sengaja. Maka siap-siap direndam neraka selama satu hukup. Jadi, jelas apa biasa ya. Makanya itu perempuan tidak dianjurkan datang ke masjid. Tapi kalau ke masjid, memang parah pesan. Sebab kenapa? Di masjid ada jeda antara azan dan iqamah. Sebab tu macam mata dia waktu, dia pernah kamu tidak boleh temutta. Nah, iko kini bolata purana batu ya. Supaya kiati. Supaya kiati. Jadi biasakan sholat kita di awal waktu. Ulaki contoh. Iyaro makkokkoe ana' sikolae, wajib belajarnya itu jam 7.15 sampai jam 1. Iya ko kana sekolah macigau, pa makkeda anak apa desa, anak ya pata cama, ya belum masuk sekolah ko 11.30. Ko pakai balai foto Pak Guru. Ko masana ya pasti mogok ko. Namanya pata cama di foto. Apalagi ko desa ke bawah. Dikena, pasti mogok ko. Nah, makanya jaga salat kita di awal waktu. Taro makessing. Kemudian yang terakhir, tertib salat Nabi, mattarate carana. Maga carana sempajang Nabitta, cara berjamaah. Kenapa berjamaah? Maka Nabitta, salatul jamaati afdalu min salati faz bi sab'in wa isrina darajah. Iyaro sumpajang berjamaah Nabitta masero lebbi 27 derajat daripada masuk tungke. Iyako masuk tungke ki ceddi bawang. Iyako tujuh toi. Iyako tujuh toi. Iyako yang tujuh, sabbaraki. Nika dilolongang. Iyako mampir jamaki. Nulle makkedaki, ya dewi nang gulu Fatihaku, Ustaz. Magolo bacana Pak Imam tarima berjamaah. Jadi magolo bacana Pak Imam. Dalam satu saf ada yang bagus bacanya. Tarima berjamaah. Oh, di kamar magolo bacana. Imam saf, mamu dia masih bacana. Tapi malurus saf berapa? Tarima berjamaah. Wah, di kamar magolo bacana, dia malurus. Tarima berjamaah, magai. Nasale bolana, nasale tokona, nasale kantorona, nasale pasar, nasale galunna. Tarima berjamaah. Tijaratun tunjikum min azabin alim. Adangkangeng de gaga ruginna. Sudah itu, bukan itu saja, bahkan menjadi penyelamat daripada azab yang pedih. Apa itu? Dangkang ko sibawa Puang Allah Ta'ala. De ruginna, pasti saruki. Pasti saruki. Jadi biasakan ke masjid berjamaah. Maka penting saya berjamaah. Nah, ulasiki contoh. Ko waktu pemako ko, waktu poi. Ko to loko pasai makkutana, siaga lino pota sikarung, makkeda 27 sebbu da. Diwajai, diwicca kerungnge lisu. Latuki di bola diloni, ternyata ada satu kerungnge. Engka matasa, engka to bangkala, engka to maressa, engka to bonyo, engka to ulekeng. Dalam mana pada lima karung? Tapi ko pas pia tungkeki, pala ko beli tungkeki, pong, doang Golkar. Siangga pong gole ceddi, sisebbu rupiah. De menu jaliang ko de na matasa. Sedangkan matasa dapung acuccang itu, kira menggolo sana. Nappa paressai. Matasa di nappa paressai. Karena kita bali tungkeki. Mappakko sempajangnge. Iya ko maksudnya tungkeki, toro minum magello. Satinjata, cennetta, pakeatta massumpajang, onrotta massumpajang, watutta massumpajang, baca-baca sumpajangnge, sausuna sempajangnge, toro minum magello maneng. Pokoknya ko diaga dinilai. Maksudnya tungkeni. Macapa wettu ni maksudnya asara ni matarewe ni mangribi. Au, de ni pasau je. Ya wettu bali selangkange. Sami Allahu Akbar. Lettu muka jolo napa Allahu Akbar. Yo kejar mabalai. Bebo wettu. Seperti itu keadaan hari ini. Nah, jadi biasakan salat kita berjamaah. Bahkan apa naseng Nabitta? Aga naseng Nabitta? "Man shalla lillahi arba'ina yauman fi jama'atin yudrikul takbiratul ula, kutiba lahu bara'atan, bara'atun minan nar wa bara'atun minan nifaq," kata Nabi. Nigi-nigi naseng Nabitta mabbere jama 40 essona, de nangka nassebbo di munrinna mange, diberikan dua kebebasan. Nomor satu, bebas dari api neraka. Yang kedua, bebas dari sifat munafik. Maka ulama hadis katakan, mohon maaf, maka de ulama pandita hadis e, iyaro orowane ko depa gaga bere jama 40 essona, maka sifat kemunafikan dalam hatinya masih dipertanyakan. Jadi usahakan jangan mati sebelum salat berjamaah selama 40 hari. Pak, bisa dibayangkan, Pak, bisa dibayangkan. Appikiri sama aku, bayangkan sih, ya. Ko toki di linoe, kurang lebih tanah sebitta, hasadu ummati baina sittina wa sab'ina. Umurna aku sebitta, palawanganna 60 taung. Na to mate. Ternyata de gaga bere jama 40 ta. Kira-kira matu ke sologi Puang Allah Ta'ala, maga sirita. Maga sesekali taro Puang Allah Ta'ala. Maccolo-colo taro patang, taro sesekali, taro siri. Weh, masa 70 taung umur dia lagi bere jama 40 mau pigo. Weh. Kasihan sekali, Pak, kita ini. Massesse kale ko Puang Allah Ta'ala. Macoa-coa lupa mentaro siri, mentaro sesse kale Puang Allah Ta'ala. Masa 70 taung dia berjamaah 40. Jadi jangan belum punya salat berjamaah 40 hari, mulai besok subuh start, abilaki. Eh Puang, aja lalo tapassarangi nyawaku sibawa tubuhku, ko depa pura berjamaah 40 essona. Massesse kale itu, massesse kale. Sayangi diri kita. Di hadis lain dikatakan, nigi-nigi tau malilu sumpajanna sibawa berjamaah, maka diberikan lima kelebihan oleh Allah Ta'ala. Nomor seddi, dipabbarakkai dalle'na, engka diwerengngi di Puang Allah Ta'ala. Aga naseng dalle mabbarakka, cedde, apalagi mega. Natiwiki mappingawai di Puang Allah Ta'ala, mabbarakka itu. Tetapi sebaliknya, mo siaga egana, apalagi cedde matona, natiwiki mabela Puang Allah Ta'ala, liga babbuang ni salai. Loko mage. Cari-cari rezeki yang berkah. Yang kedua, nigi-nigi naseng Nabitta, malitu sumpajanna sibawa berjamaah, dipasalamai matti pole ri paccarana kuburue. Allahu Akbar. Iya ko mabbicaraki paccala kuburu, ngeri-ngeri. Karena engka sewwa wettu, Puang Allah Ta'ala naparentangi malaikat Jibril. Makkeda Jibril, tanasiga iyaro tedongnge? Sukkuru mupanci tedong. Maka Jibril sami'na wa ata'na mendatangi sekumpulan kerbau yang sementara asik belendang di rumpun. Ya namanya tedong. Iyaro tedongnge hobinna maremme di bungkae. Manre di bungkae, minung di bungkae, matinro di bungkae. Na de pero tedongnge, na de pero mana padde. Bahasa Jibril, bahasa kita nih, bahasa kita. Makkeda Jibril e, tedong, magaki Jibril, makkutana Puang Allah Ta'ala. Sukkuru maki napanci tedong Puang Allah Ta'ala. Makkeda tedongnge, Jibril, tapuangi Puang Allah Ta'ala, degaga bangsa sukkuruku napanci tedong Puang Allah Ta'ala. Manangka, tongeng Jibril kasi, mita ke kedoki ampakku ya. Maremme di lempongnge, manre di lempongnge, minung lempongnge, tapi sukkuru ladde ka manci tedong Jibril. Manangka. Daripada di asa susurengnge. Ini najello, najello panningi. Akhirnya ditetas panningi. Makkeda si Jibril, iko panning, sukkuru mako napancaji panning Puang Allah Ta'ala. Makkeda panningi, Jibril, degaga bangsa sukkuruku napancaji panning Puang Allah Ta'ala. Manangka, tongenni mita ke kedoku ya kasi, nalabu solo kena sappa ri laku. Iya ko subuh-subuh ni lisu nappa masso toni cakkaruddu tona, maturuka matinro. Na iya ko matinro ka ya Jibril kasi, iya to pasti nasipa tinroku. Iya ku gattung aleku, upa cedde ulukku. Na ko matinro na matekko tona, kalau kate mele moto e, uta mele baleku. Jadi menjatuh siap bauku e, menjatuh bauku. Tapi tona pokoknya ki doke beli menjatuh bauku, tapi sukkuru ladde ka manci panning. Mana katosi? Arda wahe. Igana jallo ulatie. Naseng, ini suruh patah pas ya, ikut ke ulu. Ditadi sulati Jibril. Makkeda Jibril, iko ulati, sukkuru moko napanci ulati Puang Allah Ta'ala. Makkeda ulati e, dega bangsa sukkuruku Jibril, napanci ulati Puang Allah Ta'ala. Manangka, tongenni, de napasilaing ka rupa tue, tegai ko tegai ulu. Tapi sukkuru ada ka manci ulati. Daripada manci tau ka Jibril, magai, aro nasi, manci tau kie, dari di bundri. 40 essona purana dilemma di kuburu, lettu makkokkoe, de panangka dipaja pertalang sedia tangkisang. Iya ko ndi gumpas jang de simbo di bungkere. Magai, waktu itu di sempajang. Jadi malebbi tu tedongnge, panningnge, ulatie, ko de tu massempajang. Nah, sebab ko mateni matu, tellu tu bapa ngantara. Ko to sugi mengantara otona. Sedangkan oto ambas balola, kamu tu pajerona. Gara-gara basi lo sappo. Mangantara tama lo kubur sebangka binena. To sugi penggawe kena guna mangantara maneng. Tapi tu bahasa di kubur e. Begitu masuk ke liang lahat, ditutup papan, ditimpungi tanah, dan lejak tanah. Ini ada dua ki. Namo maga egana waramparatta, mo maga tanrena pangkatta, mo maga sipita donata, ini dua ki. Depa nasempa massu maneng pengantarae, Takaoppo malaika'na Puang Allah Ta'ala, Mungkar wa Nakir. Lo tu makkutana, aga nakkutanang, pada-pada maneng meto matu ditanaiki. B.J. Habibie mate iya mato. SBY mate iya mato. Soeharto mate iya mato. Aji Kalla mate iya mato ditanangi. To sugi mate iya mato, to kasi-asi mate iya mato. Panuru mate iya mato, ditanaki matu. Sementara pada kata Allah, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu bima kanu yaksibun." Iyaro wettu naseng Puang Allah Ta'ala, tasingkeru lilata fura jete mutamette jaritta mancaji sabbi ajeta. Iyako to mateppe mate, lise masiji mate, makkeda sumpajanna. Alhamdulillah, engkanu takkappoe. Mujokka tu biasa di lino, muwettuka tu biasa di lino, makkokkoe iya tosi jagako, iya tosi mali tutuko, atinna pada bonti perue, iya malu Mungkar wa Nakir. Iya makkutanya to massempajang mate, nauzubillah min zalik. Makkeda kuburu'e, tamano mai. Siaga egana tolola ri boko, iko kaminang mucecce. Iya tosi reso ko makkokkoe. Nauzubillah min zalik. Depa nasaba masumar pantarai, makkeda Mungkar wa Nakir. Makkutanai. Mabela makkutana, Pak, to mateppe massempajang. Makkeda Mungkar Nakir, "Man rabbuka?" Makkeda sempajanna, "Allahu Akbar." Apa sempajang memang tulis masiji. "Ma imamuka?" Mate sempajanna. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Fatihah tapi bali. Jadi ko tu massempajang, taro mallubbu Fatihah. Cuma tabalai. Pabbiasa ta masemaki salli, ini tambaki iya kededde. Oh, ini sudah kedua. Ini apa? Nah, coro si pelan-pelan. Oh. Taro masennang. Kemudian yang ketiga, "Ma nabiyyuka?" Siapa nabimu? Mate sempajanna. At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillahi. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahi shalihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ma ikhwanuka, siapa saudaramu? To mateppe, lise masiji, pabberjama, passempajang. De natarakka urina di boko purana massempajang. Kuna pura millau doang. Allahummaghfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Amin, amin. Tarima, tarima. Sempajang maneppa. Iyako sempajatta cippe-cippe, teppettama kape-kape, sabbaraki. Ceddi pakkutana dibaliwi, dibasa lanceki, digatangkisang. Mursiro, digompos nyaki, dibalik sibawa. Mappakko tu engkana kama lino. Jadi sebelum waktu itu datang, sempurnakan iman kita, sempurnakan salat kita, baru kita mati. Nasaba digari tilangi, iyala purangi lengi. Ha, mo magi tandai pangkatta, mo siaga kena orang perata. Iyako teppettama kape, sempajatta mapolo-polo, sabbaraki. Jadi tungke-tungke juma, naperengngi pakkatobbae, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Jalalo mumati, ko depa nasokku teppemu, jalalo mumati, ko depa nasokku sempajammu. Demikian yang sempat kami sampaikan. Ko engka tongenna simata-mata pole ri Puang Allah Ta'ala, engka tasalana pole ri Quran paddissengekku. Nah, mudah-mudahan pertemuan kita hari ini dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan kita termasuk orang-orang yang diampuni Allah Ta'ala. Sebelum kita meninggalkan majelis ini, mari kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ya awwalal awwalin, ya akhiral akhirin, ya zal quwwatil matin, ya rahimal masakin, ya arhamar rahimin, ya zal jalali wal ikram. Ya Hayyu Ya Qayyum, la ilaha illa anta, subhanaka inni kunna minaz zalimin. La ilaha illa anta, subhanaka inna kunna minaz zalimin. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. Ya Allah, ya Tuhan kami, saksikanlah kami, ya Allah, hari ini, malam ini, ya Allah. Kami berkumpul di tempat ini, ya Allah, mengaku dosa kami, ya Allah. Bukti kelemahan kami di hadapan Engkau, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, sesungguhnya, ya Allah, kami hamba-Mu yang bergelimang dengan dosa, ya Allah. Dosa mata kami yang melihat, ya Allah. Dosa telinga kami yang mendengarkan, ya Allah. Dosa lisan kami yang membicarakan, ya Allah. Dosa tangan kami yang memegang, ya Allah. Dosa kaki kami yang melangkah, ya Allah. Begitu banyak dosa kami, ya Allah. Ampuni dosa kami, ya Allah. Ampuni dosa kami, ya Allah. Yang besar, yang kecil, yang nampak, yang tersembunyi, yang sengaja maupun tidak disengaja, yang telah lalu maupun yang akan datang. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ampunkan dosa dan kesalahan saudara muslim kami di seluruh alam, ya Allah. Laki-laki dan perempuan yang masih hidup dan telah meninggal, ya, ampuni mereka semuanya, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ampuni dosa dan kesalahan kedua orang tua kami, ya Allah. Sayangi mereka, ya Allah, sebagaimana mereka menyayangi kami, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, di antara yang di tempat ini, ya Allah, orang tuanya masih hidup, ya Allah, maka kami kumohon kepada Engkau, ya Allah. Istiqamahkan mereka dalam agamamu, ya Allah, ya Rabbal Alamin. Istiqamah mereka dalam agamamu, ya Allah. Di antara kami yang di tempat ini, ya Allah, orang tua yang sedang sakit, ya Allah, maka kami mohon kepada Engkau, ya Allah, berikan kesembuhan kepada mereka, ya Allah. Kami yakin, ya Allah, sakit dari Engkau, sembuh milik Engkau, ya Allah. Maka berikan kesembuhan, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Di antara kami di tempat ini, ya Allah, orang tuanya ada masalah, ya Allah, maka kami mohon kepada Engkau, ya Allah, selesaikan seluruh masalah-masalahnya, ya Allah, ya Rabbal Alamin. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Dzal Jalali wal Ikram. Di antara kami yang di tempat ini, ya Allah, orang tua yang telah meninggal, ya Allah, maka kami mohon kepada Engkau, ya Allah, ampunkan dosa dan kesalahannya, ya Allah, Rabbal Alamin. Wabil khusus, ya Allah, kami mohon kepada Engkau, ya Allah, untuk orang tua kami, ya Allah, almarhumah, ya Allah, Pak Nurul, ya Allah. Kami mohon kepada Engkau, ya Allah, ampun dosa dan kesalahannya, ya Allah, yang besar, yang kecil, yang nampak, yang tersembunyi, yang disengaja, yang tidak disengaja. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, lapangkan kubur sejauh matanya memandang, ya Allah. Hembuskan surga dalam kuburnya, ya Allah. Lapangkan kuburnya, ya Allah. Beritakan kabar gembira dalam kuburnya, ya Allah. Terangi kuburnya, ya Allah. Jadikan kuburan menjadi taman-taman surga, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, sempurnakan doa kami, ya Allah. Banyak hajat kami kepada-Mu, ya Allah. Kami dapat untuk ucapkan, ya Allah. Namun kami yakin, ya Allah, Engkau Maha mengetahui seluruh hajat di hati kami, ya Allah. Maka kami mohon kepada Engkau, ya Allah, jangan Kau biarkan hajat kami Engkau tanpa Kau tunaikan, ya Allah. Terimalah doa kami, ya Allah. اللهم اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن رفيقا. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Mari kita kembali bacakan Fatihah untuk almarhumah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. إياك نعبد وإياك نستعين. الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Terima kasih kami ucapkan yang telah hadir. Mohon maaf, ko engka werekkadakku pakasara tengkalinga dan passabuka, mengucap ayat ucap agama tak, insyaallah. Saling menjelaskan dalam keadaan seperti ini. Pak, karena kami juga baru belajar juga, insyaallah. Namanya belajar banyak salah daripada benarnya. Subhanallah bihamdihi, subhanallah, la ilaha illa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.